Arkanor ful bagizar Rohingya bulbuli, hono kiyóre sai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Busidong omore hon, Busidong Mundu, toi Arkanor bútore riya, aikká fore, ikká bade, ikkár bútore, ARSA ókkole, Mog ókkolore, ebboro gúm zaito no der bái. Laitte dinor sugor gúm háram gorí félaiye ARSA ye. Añárar bái ende. Zenná Mog bagire nedde, añárar musolman bóle, Busidongor hárir. Toi ítare ARSA ye ekkuare dóri félaiye. Dóriyore lukai félaiye. Toi ehón Mog bagi ekkuare fool óigiyoi hoódde, Mog bagi fool óigiyoi hoódde. Toi ílla zaga mozin, zaga mozin ekkuare mari félar hoódde, Mog bagire ekkuare duniyattú furai félar hoódde. Toi ín aicó social media mor no sare. Toi ehón Arkanottún kool goijjílam de riya, toi Busidong hári more neddi. Toi ettún kool goijjílam de, laittor gúm háram gorí félaiye hoódde Mog bagi ókkolor. Toi bái, añárar bái endolla dua goríba, toi Allar rahámote bout maincóttun ehón refugee camp or more busaicce de dahá zar, hodún manúic notun báfe farar de dahá zar, ARSA r more join de dahá zar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zenná Busidongor dhaktor zabo bóli hoó, Mog bagire nedde. Íbare ARSA bái ende ekkuare Busidongor thoónor bútottún zaiyóre dóriyóre loi ainné hoódde fúna zar. Mog bagi guñça fool óigiyoi hoódde. Mog bagi ekkuare fool óigiyoi hoódde fúna zar. Toi onora bái en dua goríba, dua goríba ARSA bái endolla.